Kuri adalah kura-kura kecil yang bercita-cita terbang seperti burung. Teman-temannya menertawakan mimpinya, tapi Kuri tak menyerah. Ia mencoba berbagai cara hingga akhirnya bertemu tiga angsa yang membantunya terbang dan menggigit sebatang ranting yang di bawah angsa-angsa itu. Saat terbang di atas desa, Kuri mendengar orang Gorani kagum. Injin membalas, ia membuka mulut untuk berkata dan jatuh ke tanah. Meski sakit, Kuri tersenyum, ia pernah terbang. Pesan moral: bermimpilah setinggi langit, tapi tetap rendah hati dan biak dalam langkahmu.